Nok légapé télé donyik sangkoto. Gétagar guys, sé YouTube sima takampé roaster video ngém bitil duye guys. Odokké supak sé ngolukké Bakotor sondok Monbané, UT kaibí bík Monban. Télé nodém ajjoko léngkan sugela guys, nolu kolopé léngkan yépé. UT baibí 700 subscribe binam légapé, 700 subscribe dém bík Monban talent ba bík kinné talent dém réngamém ajjoko léngkan subiyépé guys, video dém ajjoko UT baikolok talligo pola kaiya agom dém ajjoko bekma tungam dém lumapé dé, aidé bekdop lulang na émpé bekma moda émna ludak botu. Starting tobo. Hello Mising réngam, appíng Mising réngam kumpasudungku, UT roaster bo. Silok video sé just mane eta dhemali karone ngo video sém bonaitung. Karon Kati Bihu atu ukum do duyamílo, ajon arum do dula ajjoko mane bindas gamna ba mépola dolung kídí dungman pada guys, odokké motap dula okolok dungman payé bonsok jikunu mane time pado time pado kídí do video ngko bipém na réngam nolu kolopé méla bitilung. Appíng Mising réngamé support bilang, sémípé aya bilang. Odokké ngo médung guys, roaster video majedi ngo mane kisuman ukum to gísang gumílo short video ké asin je méldung, kintu guys short video bonai gela noluk raijo majlo appíng léngkan pamna médung guys. Odokké sémípé appíng Mising réngamé jiman pare jiman aya bilangka, jiman pare jiman sémípé support bilangka. Agoloike UT roaster boi aru giyar radopé aru kaya dopé guys, silok video sé ajjoko dhemali karone sékosing haima mapé guys, supak video dé ngolukké ménggésula button kai kodokké starting é. Odokké ngosing ajjoko réngam lopé subscribe binam karone ajjoko sopa ko likbiye guys, nolu aima mapé video dém sékosing seriously lamapé guys, kapa ko lik polai video dém. Gila dé. Mo agom tanma gila dé. Mesi bugong kerem tatpara. Gila dé. Sinan moy ngom. Moy na gudang na. Gila dé. Mo agom tanma gila dé. Mesi bugong kerem tatpara. Iya nok boyok dé sing gibano dubo je. Umpila na mane nom ajjoko tension moda na aru no tension pénamé supakké boyok so no yamno lamala nok sound sing gibat dubo na bidak. Odok karone supak ngolukké UT baiké bík sona moko sémpé songgomai guys, aya nok bengma tuman agom kídí dém next video to lugela mélik yokam dung. UT nok Monban ganém mogela sé raijém léngkan bito. Huna uyam rabipa nomar kasuna omak obigela huna jangmaning dungka. Hello, Mising réngam, appíng Mising réngam kumpasudungku, UT roaster boi guys, silok din sé mane luyoi nokobi aru guys, silok kasa, ain kati angkala abun buro kamara madin jikko angkala namudam pa guys, ngoluk owe bulu ngoluk sembin Lokhi Puja din do pa Kati Bihu kídí do 15 tikian pistol kore bidagai. Guli dagom guys, tep tep émna bera dembin pistol ém rebi émlo aipé mopurang mane. Umpila guys ngolu karon suba jogo ngolu batto gam kangkubo. Odok karone ngolu mane rebi to kumo aipé guys, odok buluk din dé mapai kumo mixer dil kablu da aru aipé asne ko din kídí dém guys, ngolu ukum do kamala, ukum kídí do komoisang kídí dém mapada ku guys, ajo dok kam, anda kam guys, siloké video kídí sém ajo ko sona mongom moye. Odokké guys ngo finally roaster video monam kídí sém mapagi eku, mapagi mane maje mujhe bitil duye, amda kom ngo guys, ukum top gísang kupé émna médung, ukum top gísang komílo. Ajaro dagom kom dami o gamna ajok mobile ko langgela short video shooting gela mane bonai pamna asin sé médung guys, nolu appíng short video kídí dém sing kabilangka, sé roast video sém kap aya dakji édém dérpé aya bilangka na médak guys, odokké aidopé bi short video kídí bonai gela bipam na méye guys, odokké siloké dé sona mongam bonaiye. Odokké guys, sékosing aima mapé ajjoko kapa ko lik pola. Luyum, luyum nano, ngokké sinang dopé mayoka, no, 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 luyum, luyum nano. Guys, odokké ngo just mane awe অকলশৰীয়া নহয় জানো, awe attéro dudak guys, odok karone kisuman video ko ene asin sé dukdak guys, attéro dungki duram na, émpé tonggap paga binné sin kama, odok karone guys, mane ajjoko awe awe sin entertainment ba awe awe mépunam légapé dudak, odokké sékom sin aima lulima guys, odokké sékom sin aima lugema silok video so ajjoko mane sonam panama ko guys, kapaga olik polai. Thank you. Guys, nolu video dém ajjoko kapop kangkamílo ba kalík sukamílo, please like panam aru subscribe panam mitpan sumapé. Sé ngoluké UT Monbang roaster mé ajjoko noluk ko kai koki dia pora murko koki ajjo kinmalangkum émna ludung. Odokké guys, sé earphone soki sil ludung. Sound dé aiyopé voice dé belen dan belen ma noluk comment box so padu paruké jonai bilangka, kapop kamílo please ekbar ko subscribe bilangka, ekbar ko share bilangka émna, jate UT bai nolum video ngém bitil lula pé. Mising réngam, bye bye.